Ya, hai teman-teman, selamat datang kembali di tutorial chord piano bersama saya Heldi. Oke, di video kali ini kita akan belajar lagunya Fabio Acher, Bertahan Terluka. Bertahan Terluka ya, sorry, sleep. Oke, di lagu ini dimainkan di nada dasar S mayor. S mayor ya. Kemudian nanti akan ada beberapa kali modulasi, itu di bagian refnya nanti ya, ref terakhir ya. Oke, langsung aja kita mulai dari bagian intronya terlebih dahulu. Gapat. Nah, jadi intronya, chordnya yaitu S mayor 7, kemudian ke S minor 7, kemudian ke D minor 7, kemudian ke bass minor on dash, jadi kanannya bass minor, gini bisa, kirinya dash, kemudian ke C minor 7, kemudian ke F add 2. Ya, itu dia chordnya. Kita mainkan melodinya pelan-pelan. Gapat. Nah, itu dia bagian intronya. Kita lanjut ke bagian verse-nya. Verse yang pertama ya. Gapat. Entahkah prasangka atau memang benar firasat. Na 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 na. Nah, itu dia chordnya. Kita bahas chordnya. Chord yang pertama yaitu S mayor 7. Kemudian ke S mayor 7 lagi. Ya, diulangi dua kali. Kemudian ke bass sus 2. Kemudian ke F on A. Kemudian ke G minor 7. Kemudian ke F add 2. Kemudian ke C on E, kemudian ke S mayor 7, kemudian ke bass add 2. Nah, itu dia chordnya. Kita lanjut ke bagian verse yang kedua. Oke, verse yang kedua. Gapat. Gitu ya, verse yang kedua. Kita bahas chordnya. Chord yang pertama yaitu S mayor 7. Kemudian ke S mayor 7, diulangi dua kali ya. Kemudian ke B sus 2. Kemudian ke F on A. Kemudian ke G minor 7. Kemudian ke F add 2. Kemudian ke C on E. Kemudian ke F sus 4. Kemudian ke F mayor atau F add 2 juga bisa. Kemudian ke bass on D. Nah, itu dia chordnya. Kita lanjut ke bagian chorus yang pertama. Gapat. Nah,
Nah, itu dia chordnya. Kita bedah chordnya. Chord yang pertama itu S minor 7. Kemudian ke S minor 7. Kemudian ke D minor 7. Kemudian ke G minor 7. Kemudian ke C minor 7. Kemudian ke F 9-4. Kemudian ke F mayor. Kemudian ke bass at 2. Kemudian ke C minor. Kemudian ke bass on D. Nah, dari C minor ke bass on D itu ada melodinya ya. Jadi gini main teman-teman ya. Ulangi lagi, sekali lagi, pelan-pelan. Oke ya. Kemudian ke S mayor 7. Kemudian ke D 7. Kemudian ke G minor 7. Kemudian C on E. Kemudian ke C minor 7. Kemudian ke S minor 7. Kemudian ke F at 2. Kemudian ke bass at 2. Kemudian ke jembatan itu, jembatannya yaitu bass on D. Nah, itu dia bagian chorus yang pertama. Selanjutnya yaitu kembali lagi ke verse yang kedua, kemudian ke balik lagi ke chorus yang pertama. Habis chorus yang pertama, sekarang kita lanjut ke bagian chorus yang kedua. Kapan andaikan kau tahu mau ku Nah, itu dia chordnya. Chordnya yaitu yang pertama de, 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 de. Nah, yang itu chordnya A 11 sus 2. Ya, A 11 sus 2. Jadi mainnya gini teman-teman ya. De, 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 de. Nah, itu chordnya sama melodinya. Ulangi pelan-pelan. Kemudian ke F minor, F mayor, Fis mayor 7. Ya, Fis mayor 7. Kemudian ke Gis on Fis. Kanannya Gis mayor, kirinya Fis. Kemudian ke F minor 7. Sesayang. Kemudian Ice minor 7. Melebihi. Melebihi Dis minor 7. Kemudian ke G 9-4. Kemudian ke F crash minor on C crash. Fis minor on Cis ya. Kemudian ke Cis mayor. Kemudian ke G minor 7-5. Kemudian ke F on A. Kemudian Is minor 7. Kemudian ke Dis on G. Kemudian ke D crash minor 7. Kemudian ke F at 2. Kemudian ke G mayor. Kemudian ke C on E. Nah, ini modulasi ya teman-teman ya, atau overtune ke C mayor. Oke, langsung kita lanjut ke bagian chorus yang pertama. Chorus yang overtune ini ya. Dapat lakukanlah semaumu, menyakitiku sejauhmu, ku akan mencoba. Ya, segitu dulu. Ya, chordnya yaitu F mayor 7.
lakukanlah semaumu. Ya, E minor 7, kemudian ke A minor 7, kemudian ke D minor 7, kemudian ke G 9-4, kemudian ke G at 2, kemudian ke C at 2, kemudian ke itu jembatannya D minor 7, kemudian ke C on E, kemudian ke F at 2, kemudian ke G crash diminis 7, kemudian ke A minor 7, kemudian ke F crash minor 7 min 5, kemudian ke D minor, F minor, kemudian ke G at 2, kemudian ini chord jembatan E augmented 7. Ya, kita lanjut ke 4. Nah, itu dia outro-nya. Chord-nya yaitu F minor 7. Kemudian ke G on F, kanannya G, kirinya F. Kemudian ke E minor 7. Itu ada feel-nya ya. A minor 7. Gitu ya. Ya, gitu feel-nya. Kemudian ke D minor 7. Kemudian ke G 9-4. Kemudian ke G at 2. Kemudian ke C at 2. Ya, itu isiannya lagi. D minor 7, terus ke C on E. Lalu ke Fis minor 7 min 5. Kemudian ke E 7 on G. G crash, E 7 on G crash, kemudian ke A minor 7, kemudian ke F crash minor 7 min 5, kemudian ke D minor 7, kemudian ke F minor, kemudian ke G E 2, kemudian ke C E 2, kemudian ke F minor, kemudian ke C E 2. Ya, itu dia chord-nya teman-teman. Segitu aja tutorial chord kali ini. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di tutorial chord piano selanjutnya.